Ñuqanchik hatun napaykuy qankunapaq kay sumaq p'unchawpi 14 p'unchawpillan kashanchis kunan p'unchaw chayna kaqtinqa yuyarikun ima amistadpaq p'unchawñi munakuypaq p'unchawñi riki llapa ñuqanchispas munakuyninchispichista ichapas quysata quyata munakuyninchista riki munayta munakuyki nispa ya ñuqanchispas mast'arisunchis turañaykuna masichapapas kikillantaq. Ajina kay p'unchawtaqa riki ñuqanchis munayllata qallarikusunchis Willuq ayllupaqpas hatun napaykuy kay tutamantapi. Kaykuna ñawpaqtaqa karishan willakuykuna chaqay Tarapoto llaqtapi sasachaymin karishan imarayku autotaq sayashan chayqa riki qaqakunas wichiykamusqa chayraykus kunanqa autukunapas riki sayasqa qhiparishan. Kaykunan karishan kay willakuykuna. Amazonia lawpi sinchi para chayamuptinmi rumikuna tuñirin kaymi pasakusqa Tarapoto Chasuta ñanpi, San Martín Sullkasuyupi, Montibuelo lawpi kaymi tarikuchkan kilómetro 17 yupaypi, Huallaga mayupa tantakama riqpi. Kay pasakuptinmi carro apaq runakuna hinallataq illariqkunapas mancharisqa tarikusqaku. Paykunam kayninta pasasqaku llaqtankuman chayanankupaq. Kawsayninkutam ñakariyman churasqaku. Sasamanmi kayqa churarquwachwan. Kaynakunapim seguridad kanan carro apaqkunapaq illaqkunapaq. Paykunam harkakuyta atinmanku. Chullalla retroexcavadora kaypi llamkaqmi mana haypakunchu. Hatullayan hatun rumikunata suchuchinankupaq hinaspa allinta autopañankunata kicharinankupaq. Mana suchuchiyta atiptinkum hati hatilla camionkuna, autukuna, motos lineales hinallataq motocar nisqanchikuna hati hatilla iskay ura hina suyanku. Mana kaypi tarikunchu pipas qhawaq pasachinankupaq utaq kay illariq runakunata hati hatilla nispa kamachinankupaq. Manaraq yaykuchkaptiykum seguridad kanchu. Kay urqupa sikinmanja rumipas wichimunmanmi. Runakunatam kaypi churananku willawanankupaq. Allichachkankuñam 30 minutosmantam yaykuykuwaqña niwanankupaq. Illariq runakunam gobierno regionalta hinallataq Dirección Regional de Transportes nisqata kay mantenimiento ruwaqkunatam mañakuchkanku técnico llamkayta ruwanankupaq hinaspa kay sistema de andenes nisqakunatapas sasachakuymanta amachakunapaq churanankupaq. Cajamarca sullk'asuyuman chayaykusunchis chaqaymanta chaqay sullk'asuyumanta willakamun Servicio Nacional de Meteorología e Hidrología SENAMHI. Ñawpaqmantañan willakushan Cajamarquino, Namora, mayukunas aswanta phurmuykunman para pararillananpaq. Ahinallataq chaqay Waraqlla, San José de Canay, Succha, La Pampa, wakin centro pobladokunapipas kay mayu phurmuykanman hinaqa sasa chaypis yaykuykunkuman. Mana chayllachu SENAMHI kunanmantaña ñawparichimushan Cusco, Huánuco, Junín sullk'asuyukunapas yuyay qhawarinallapaqmin karishan chayqa kaylla mayukuna ichapas phurumurinman. Imarayku kay p'unchawkuna para sinchita paraykuqtin. Ayacucho sullk'asuyuta usqhayllamanta watukusunchis yaqapis 200 autukuna qhipasqa qhiparishan maypi chaqay Braem ñampurinapi kay emergencia nisqaqa karisqa huk urqu wichiykamuqtin sinchita kay p'unchawkuna parashan. Sinchita pararamuptinmi urqu suchuramusqa kay Gentabamba lawpi Ayna distritupi provincia Ayacuchana Lamar llaqtapi. Kay pasakuptinmi 200 masnin autukuna Huamanga llaqtaman illariq San Franciscomanta hinallataq kay llaqtaman kutiriqkunapas takyasqam karisqa. Carrupa ñanpi huchasqan yakum mancharichisqa carro apaqkunata chaynallataq illariqkunatapas. Chayllachu mana illariq runakuna carro apaq runakunam paykuna pichayta qallarisqaku chaynapi illarinankupaq aswanqa suyasqaku maquinaria Provías chayamunanta yanapanankupaq hinaspa carrupa ñanninta allchanankupaq. 6 horas pasaruptinmi autukunaqa chimpayta atisqakuña anchata amachakuspanku. Kay ñanriqpim hawakusqa pachaknintin uchuy hatun autukunata cargapaqta hinallataq pasajerokuna apaqta. Hati hatilla suyachkanku, chaynapi llaqtankukama chayanankupaq. Chiqaqpunita hinantin sullk'asunchiskunapi nisuncha paranchatan paraykushan hina kaqtinqa yuyayllawan kasunchis Senam willakuynintapas allinta uyarikusunchis. Wak willakuykunapi Junín sullk'a suyupi tura ñañaykuna política chiqamanta willakuykunata qallarikusunchik umalliqkuna riki hatun qatipayta qallariykushanku ch'aqwari hatarichiymanta kastilla simipi vandalismo nispa maypi chaqay Satipo llaqtapi chaqaypis ch'aqwari hatariman kasqa kay inseguridad nisqa kaqtin. Ahinataq qayna p'unchaw siq huk waynachata 19 watachallayuqta riki wañurachipusqaku ichapas riki chaypitaq nisuncha runamasinchiskuna comisariaman puriykuspa ch'aqwariyta hatarichisqaku. Satipo Municipalidad Provincialtam chaqwarusqaku kaymi pasakusqa runakuna huñunakuykusqaku paro nisqata ruwanankupaq kamachikuypi llaqta chawpinpi sasachakuykuna kariptin. Girodando Andía Quispe 19 watayuq musutam kay qhipaq viernes punchawta wañurachisqaku. Sábado tutaykuqtam policiakuna comisariata amachachkasqaku llaqta runakuna yacharusqaku kaypi kay kimsa tumpasqa runakuna harkasqa kasqankuta yachaykuspankum municipioman rirusqaku bombas molotov nisqata tuqyachinankupaq hinaspa punkukunata chaynallataq ventanakunatapas pakinankupaq. Chaynallataq chaqwariykunata ruwasqaku Ministerio Público wasipi, Corte Superior de Justicia wasipi kay Selva Centralpi, hinallataq kay Centro de Monitoreo de Serenazgo nisqapipas. Kay domingo punchawtam Fiscalía de Satipo llamkaqkuna llapa chaqwariymanta ñakariq kaqkunata huqarisqaku. Chaynallataq videokunatapas cámaras de seguridad grabaqkunata, pim kamachiqkunata denunciata churanankupaq. Chay mana allin ruwaqkunapa fotonkuqa makiykupiñam kachkan. Kunanqa pi kasqankuta yachaykuspaykum ley kamachikusqanman hina hatipasaqku. Chisinkuy punchawtam Satipo llaqtayuq runakuna justiciata mañakusqaku kay wayna wañukuptin chayraykum kay tusuna wasi Venus sutiyuqta Río Negro distritupi kayllapitaq kay waynapas wañukusqa. Chaytam chaqwarusqaku, mana chayllatachu ruwasqaku machana wasikunata, tusuna wasikunata kay barrio El Faraón nisqapi mana alli runakuna tiyaqkunata atacarusqaku. Kaynaña sasachakuy pasakuptinmi secta macrorregión policial umalliq hinallataq región policial Junín umalliq Satipuman chayarusqaku hinaspam rimapayanakuykusqaku kay chaqwariq runakunawan paykuna achka horas vigiliata ruwasqaku. Aníbal Torres ministrokunaq umalliqnin ahinatan willakamun kay qanchis chawpis kay semana ukhupis congresotaqa mañakunman ch'ikuy p'unchawta ministrokuna confianzata chiqaq sunquta kamachi ruraqkunaman congresistakunaman mañakunankupaq chaymantapas payqa niykamun wakin kamachi ruraqkunas Perú suyu umalliqtaqa manas llank'anankupaq yanapanchu. Consejo de Ministros umalliq Aníbal Torres kunan punchaw utaq paqarin punchaw Congresota huk pachata mañanqa chay fecha nisqanta. Chaynapi Congresota chay voto de confianza nisqanta mañananpaq. Eso depende exclusivamente. Congresota mañana kanqa. Paykuna chriki ari niwanqaku utaq mana niwanqakupas chaynapi chay confianzata mañanapaq. Chaynallataq Comisión de Constitución ukupis huk kamachikuy dictamenta ari nirunku. Chaymantapas kaynatam rimarin. Que está haciendo el Congreso manam imapas allinta churamuchkan. Imapas presidente urqurunanpaq pagarunanpaq chayllapaqmi astawan imapas llank'aykuna kachkan. Y chay ruwasqankuqa manataq allinchu. Chaynallataq gobiernos imapas propuesta llamk'aykunata apachin. Chaysi legislativo mana rimanakunkuchu. El Congreso no lo ve. Congresoqa manam chayta qhawarinchu. Wakillantam rimaykanakunku, wakintaq manam. Astawan sapankaman poderkunata sasacharunanpaq anchayta maskanku. Chaynallataq Miraflores puñuna wasipi kay balneario Santa Mariapim congresistakuna huñunakusqaku rimanakunankupaq. Chaymantapas kaynata rimarin. Kay runakunaqa llaqtapa contranpim kachkan. Sasacharuyta munan astawan imapas llamk'aykunata. Chaymantaq wakin prensapas sayapakun. Yachasqanchik hina Ministro de Salud Hernán Condoripaqmi tukuy ima rimakuykuna kachkan. Chaymantam rimarin. Ñuqaykuqa yanapanikum nispa. Hinallataq Colegio Médico del Perúta mañan. Contranpim huk imapas proceso qatipay kachkan. Anchayta utqayman llamkachunku nispanmi rimarin. Ipsos tapukuykunata ruraqkunata Juan Mink'anchispaq kamachiy ruraq kamachiy ruraq ruraykunapaq umalliqninpaq tapukuykunata ruraykusqaku chaytaq ahinatan willakamun. Perú suyunchispi pacha kay tapukuykunataqa ruraykusqaku. Ñawpaqtaqa tapusqaku Pedro Castillo Mink'anchismanta chayqa runamasinchiskuna manañas chiqaq sunqunkuta mast'arinkuñachu. Payqa unay killakunapi kasharqan sapa pachaqmanta 33 runamasinchiskuna yanapasharqan kunanñataq sapa pachaqmanta 25ñaña. Chaymantapas mana chani llank'ariykuna kashaqtintaq ahinatan paykuna niykamunku sapa pachaqmanta 60 nirqan mana allinchu llank'ay kashan nispa kunantaq sapa pachaqmanta 69. Kikillantaq kay desaprobación nisqaqa karillantaq kamachiykuna rurana wasimanta rimaykushanchis María del Carmen Alba paymanta chayqa kay desaprobación nisqaqa mana allin chaskirisqaqa sapa pachaqmanta 52 mana niranku kunañataq chaytapas yapaykullantaq sapa pachaqmanta 62 ninku manan chaninchu llank'aynin kashan nispa chaytataq riki yapaykun killallapi. Kay tapukuykunaman hinaqa llapa sapa pachaq peruano runamasinchiskunamanta 42 ninku Pedro Castillo Mink'anchis 2026 watata llank'ayninta p'uchukachinan nispa. Hinaspapis kay tapukuykunataqa ruraykusqaku 1214 runamasinchiskunata hina ayllu pachakunapi llaqta pachakunapi. Pantayqa kanmansi 2.8% aparikusqataq 10 p'unchawta 11 p'unchawta kay killa ukhupi. Turañañaykuna willakuykunan chayaykamun chaqay Chumbivilcas ayllukunamanta nisunchariki paykunaqa ñan purinata wisq'asharqanku rimaykushanchis corredor minero chiqamantapacha anchaqa riki kunan pachakunapi Aníbal Torres ministrukuna umalliqninwan kushka rimanakuspanku 45 p'unchawta quykunku Perú suyu umalliqman waqmanta kay alwipi chaninchanankupaq. Unaymi rimapayanakuykusqaku kay llaqtapa umalliqninkunawan, kay sullka suyukunapi umalliqkunawan, Aníbal Torres, gabinete umalliq kamachisqan runakunawan, hinallataq Minera Las Bambas sayariqkunawan. Chaymantam 45 punchaw chaqwariyninkunata huqarinankupaq kamaykachisqaku Chumbivilcas Cusqueña provinciapi. En señal de buena fe. Gobiernota uyariykuspankum kunanja kaynataña nichkanku. Kunanmanta pachas carropa ñannin harkasqankuta kichanqakuña. Kay takyachiytam firmaykusqaku 4 horas huñunakusqankumanta. Hinaspam kay corredor minero sur nisqapa wichqasqanta kicharunkuña. Allin kamachiykunata huntaykusqaku Hapak Marka, Huascabamba, Saywa, Taqway llaqta runakunawan. Paykuna mañakuchkanku kay sasachakuymanta utqayman lluqsinanta. Nos están Llumpaytam suyachikuchkanku, manam ñuqaykupaq atención kanchu, manam treguaqa yanapawankuchu, mañakuyniyku uyarisqa kanantam munachkaniku. Kamachiykunatam qillqaykusqaku kaykunapim nichkan gobierno hawachun kay nacionales ñanriqkunata llaqtanku ukuta pasaqta. Kaypaqmi PCM rimapayanakunan Tribunal Constitucional wasiwan hinallataq Poder Judicialwanpas. Kay resolución ministerial nisqa hulluchiymanta rimapayanakunankupaq. Chaynallataq rimariykusqaku ima yanapakuykunas kanja mineramanta kay llaqtakunapaq. Kay hatun ñanmi wichqasqa kasqa hayninpa 27 punchaw enero killamantaraq. Kaywanmi kimsa patataña suchuchichkanku. Kay Las Bambas nisqapi sasachakuykuna pasakuptin. Ñawpariqkunan pasakusqa Consejo de Ministros umalliq Guido Bellido kachkaptillanraq. Chaymantapas Mirta Vázquez chayaykuptin. Contraloría General de la República kaytan chiqaqyachimun Karelim López empresaria atipasqan patapiqa mana chanin qullqi apanakuykuna kasqapunis. Rimaykushanchik riki Karelim López empresariamanta paypaqqa huk consorcio kan. Chay consorciotas rikis chay consorciotas licitación nisqata atipaykuchinku. ichaqa mana chanin qullqi apanaqay ukhupi. Kay consorcioqa tarata chakatas ruranan karqan. Willakuykunaman hinaqa ña riqsihatankuña pikunataq kay comité de selección nisqapi kaqkuna. Kay comiteqa riki López empresariaman yanapasqanku kay licitacionta atipananpaq hinaspapis paykunaqa qunqayllamantas wak p'unchawta churaykunku chay presentación de ofertas nisqata rurarinankupaq. Chaymantapas willakamullankutaq. Kay consorcio atipaq ukhupis riki karina huk certificado de poder pikunachus kay consorciopi llank'anku paykunapaq kanansi ichaqa huk ñinpaqsi mana kasqachu. Ajina kashaqtinpas kay licitaciontaqa atipaykusqaku. Chayrayku Contraloriaqa kunan pachakunapi Procurador Anticorrupcionta mink'ashanku aswanta paykuna legales, penales qatipaykunata ruraykunankupaq. Mana chanin qullqi apanaqaymanta rimashaqtinchis sullk'a suyu umalliqkuna anchan qatipaykunapin karishan kay delitos de corrupción nisqapi Castilla simipi. Kay willakuypi nuqanchis turaña ña yachaykusunchis huk especialista qhawariyninta hinaspapis payqa riqsichiwasunchis imakunatan rurarina amaña kay huchakuna aswan kananpaq sullk'a suyu umalliqkunapaq. Achka gobernadorkuna tumpasqa kachkanku, wakinkuqa carcelpi wichqasqaña. Llaqtanchispi kaykunam gobernadorkuna corrupcionwan tumpasqa kachkanku. Gobernador de Moquegua, Zenón Cuevas, paytam negociación incompatible, tráfico de influencias y colusión nisqamanta, kay gobernador se empresakunapa allinninpaq qiwi llamkayta ruwanman kasqa. Penalista Andy Carrión rimarimunqa. El delito de colusión. Chay delito colusión nisqanqa huk kamachiq autoridad huk funcionario público contratistapa allinninpaq imatapas ruwan. Huk gobernadorta huchachanapaqqa hatun llamkaytas fiscalía ruwan. Es bien complicado acceder a un video. Audio video tari utaq chayta maskay yaykuy anchapas sasa. Empresakunapa allinninpaqmi astawan chay qiwi llamkayta ruwanku. Y kunanqa imapas chayna tumpanapaq chiqaptaqmi kanan huk imapas chayna audio chayna videokuna chaytañam norma kamachin. Chaynallataq Arequipa llaqtamanta gobernador Elmer Cáceres Llica. Paypas chaynallataqmi carcelpi kachkan chay Davidas quykusqanmanta. Consejero regionalkuna mana gobiernonta gestionninta qatipananpaq. Lambayeque llaqtamanta gobernador Anselmo Lozano paypas arresto domiciliario nisqawanmi kachkan. Paypas contratistakunawansi obrakunapaq chay adjudicación nisqanta La Victoria Distrito llaqtapa alcalde kachkaspanraq ruwanman kasqa. Gobernador de Ancash, Juan Carlos Murillo, paypas hapisqa harkasqam kachkan presunto delito de colusión nisqamanta. Unquypa chawpinpis Nuevo Chimbote hampina wasipaq tukuyta rantirunman kasqa astawanqa chay imapas rantisqanta mana willasqachu. Allin yachaq especialistakunam kay sasachakuymanta kaynata rimarinku. Llumpaymi suwakuykuna kachkan. Qatipaqkunapas manataq imam kaqtachu ruwachkanku. Manam huk informe nisqanta riqsichimunkuchu. Contraloriapas manataq imam kaqtachu llamkachkan qatipachkan. Chaynallataq ex gobernador de Loreto, Iván Vázquez, paytapas gestionninpi corrupción kaptinmi chunka watapaq huchacharunku. Chaynallataq 4 millones soles qullqita reparación civil nisqanta pagayta atin. Astawanqa tumpachikuqkunas chay reparación nisqanta mana pagayta atinkuchu. Achka gobernadorkunam corrupcionmanta tumpasqa qatipasqa kachkanku. Sapankama llaqtapi gobiernokunam astawanqa hatun llamkayta atinku llaqta runakunapa allinninpaq. Arequipa sullk'a suyuta watukusunchis Oscar González, orden interno chiqamanta viceministro willakun chaqay sullk'a suyumansis agentekuna aswan chayanqa seguridad nisqata kallpachanankupaq. Huñunakuymi apakusqa kay sede de la macrorregión policial Arequipa sullka suyupi. Kunansi rimapayanakuchkanku kay seguridad hinallataq crimen organizado nisqamanta kay sullka suyupi chayraykum viceministro willakaykamun Lima llaqtamanta agentekunas hamuq punchawkunapi chayachkanja. Yawartam urqunakunku, maqanakunkum, chaymi llaqta runakuna llakisqa kachkanku. Ñam generalwan rimaykanakunikuña, policiakuna mana musyachikuspalla chay delincuentekuna qatipanankupaq. Chaynallataq rimariykamusqa hawa suyukunamanta, hamuq runakunamanta, huchapakuykuna ruwaqkunamanta. Kaytam qhawarichkaniku. Ichapas hayakuymanku extranjeriapi llamkaq policiyakuna umanchaqta. Kay Arequipaman hamuspa yachachiwanankupaq. Imaynatataq delito ruwaq extranjerokunata harquchwan. Policiakunawan huñunakuykuspankum kay sullka suyupi chayaykunku yanapakunankupaq kay sasachakuymanta utqayman lluqsinankupaq. Viceministrum chayaykusqa Alfonso Chávarri, ministro del Interior kamaykachiptin. Congresota watukusunchis Comisión de Salud chiqaqyachimu mahinachus Hernán Condori kay Salud alwiymanta ministro kunan p'unchawpaq aswanpis paqarin p'unchawpaq mink'ashanku Congresoman purinanpaq yuyaykushanchis 15 p'unchawta kay killa ukhupi ahinatan Hitler Saavedra kay comisionmanta umalliq willakamun. Condori qariki imaymana tapukuykunata kutichinqa imarayku chay k'utunakuykuna karishan chay ukhupi hinaspapis yuyarinapaq kunan pachakpiqa Colegio Médico kay Salud chiqanmantapas paypaq ripunanta mañakushallantaq. Wak willakuykunapi turañañaykuna vacunachikunamanta rimaykusun Huacho, Ica llaqtakunapiqa ñawpaqllaman aparishanku coronavirus unquymanta runa masinchiskuna hark'akunankupaq vacunachikuyta kunan kutiqa 5 watamanta pacha 11 kama irqichakuna vacunachikushanku. Chaykamataq chaqay Morope llaqtapi ashkha runa masinchiskuna manam vacunachikushankuchu mana chiqaq willakuykunata chaskirispanku. Huacho llaqtapi 5 watachayuq 10 watachayuq irqichakunata coronavirus unquymanta vacunachkanku. Irqichakunam tayta mamankuwan kuska plazakama chayaykamunku, hinaspankum Pfizer vacunawan vacunachikuchkanku. Director Regional de Salud Félix Palomo rimarimun 40 wawakunaña Lima provincia llaqtakunapi vacunarachikunku. Astawanqa 145 waranqa irqikunaraqsi vacunachikunan kachkan. Ica llaqtapiñataq kay mercado mayorista Arenales nisqanpi 5 watachayuq 11 watachayuq irqichakunata vacunarunku. Chaynallataq wayna sipaskuna kuraq runakunapas chayaykunku, hinaspankum vacunachikuchkanku. Kamachiq autoridadkuna willakamusqanman hinaqa sapanka pachakmanta 60 irqichakuna vacunasqaña kachkanku. Kay llaqtapiqa 4000 irqichakunañataqsi vacunasqa kachkanku. Wakinkuqa iskay kaq vacunatañataqsi churachikunqaku. Lambayeque llaqtapiñataqmi wakin tayta mamakuna mana wawankuta churinkuta vacunachiyta munankuchu. Chiptam churarusunki, saqrapa markantam churarusunki nispanku. Chay sasachakuymi kachkan Morropón llaqtapi. Kay llaqtapiqa 50% llaqta runallataqsi vacunasqa kachkanku. Segunda, tercera dosis nisqantapas pisillataqsi llaqta runakuna churarachikunku. Muchas personas a raíz de la primera ola. Unquy chayaramuptin, primera ola kaptinmi achka runakuna huk religionmanta huk religionpiña kachkanku. Chaymi kunan ñuqayku pastorkunawan rimanakuchkaniku llaqta runakuna ama vacunata manchakunankupaq, chaynapi vacunachikunankupaq. Llaqta masi yuyay, hinallam unquymanta amachakunanchik. Tercera ola nisqanpim kachkanchik. Huancavelica, cosa delicada, sullk'a suyuta watukusunchis 18 runa masinchiskunaq Omicron unquywan unqushanku chaykamataq willakunkutaq kinsa kutinpi coronavirus unquyqa manas ahina sasachaywanchu karisharqa. Huancavelica sullka suyupim variante Omicron unquywan ratachisqa runakuna mirachkanku. Instituto Nacional de Salud ñawpariq willakuyninpi chayachimusqanman hina, 9 runakunallas ratachisqa kasqaku, kunanñataq 18ña ratarachikunku. Dirección Regional de Salud willakamusqanman hina, kay yupayqa unquqkuna huqarimusqankumantas lluqsin. Kayna muestrakuna huñusqaykuwanqa manañam kanchu niymankuchuqaya. Lliw suyunchikpi hinam kallpawan wicharirparin hinaspa pisiyaytaña qallaykun. Yachaysapa runam nin, 2022 watariqpim COVID-19 unquywan ratachikuq runakuna 7000manña chayarqun. Qipa watakunawanqa kay kimsa kaq ulaqa manas llumpaytachu ñakarichikusqa. Diresa llamkaq runam hayakusqa, chaynalla llaqta runakuna vacunachikuq chayanankupaq, yaqapas llapan vacunata churachikunankupaq, coronavirus unquymanta amachakunapaq. Chaypaqna sullk'a suyupi siempre viva mallki chinkana patapiñas karishan, chayrayku kay llank'ayta umalliqkuna ruraykushanku. Wiñaypaq kawsaq sutin kaptinpas, kay takna aju ajupi wiñaq plantam chinkaypiña kachkan. May wiñasqanpim wasikunata ruwachkanku, sachachakunatapas kañachkankuraq. Mana chinkananpaqmi Tacna Gobierno Regional norma kamachikuykunata qispichichkan waqaychasqa áreas naturales kanankupaq. Manayá wasi ruwasqankullachu, manayá allintaqchu municipalidad chaykunapi botadero ruwasqan. 2000 watamantaraqmi Tacnapi mañakuchkanku relleno sanitario ruwanankuta. Chaykamaqa llaqtapa apun inti urqum plastikukunawan mikuy puchukunawan qupawan hunta kachkan, qanrachasqaña. Achka tacneñokunam mana yachankuchu kay plantacha allin kasqanta, mana sapiyuq kaspanmi wayramanta yakuta hapin, manaña unquchikuq wayra kananpaq. Wiñaypaq kawsaq sutiyuq plantacham wañurqunman. Munakuypaq p'unchaw kaqtin Cusco sullk'a suyuta watukusunchik, riqsikusun Isabel Wilca, Juan Mamani Tura ñañanchiskunata, paykunaqa pensión 65 pi kanku, may unay watakunañas paykunaqa sinchita munanakunku, 4000 metros qucha patapi tiyakunku. Paykunam kanku Isabel Wilca Huamán Wilca, hinallataq Juan Mamani Castro, pensión 65 chaskiq runakuna. Paykunaqa wasinpim tiyanku rimapayanakunku, chaynapi sapa punchaw kuyanakuyninkuta yuyarinku. Taytan 85 watayuq, warmichanñataqmi 70 watayuq, riqsinakusqaku 56 qipa watamantaraq Warkachapi llaqtapi. Isabel yuyarin, manas novelakunapi hinachu, puntapi riqsiykusqallanpichu kuyaytaqa qallarisqa, kuyakuyninqa qallarisqa kay costumbres andinas nisqa chawpinkunapi kimsa wawayuqkuna kachkan, pichqa willkayuqkuna, paykuna sapa kuti watukunku, mana kuskanku tiyaptinkupas. Ajá, mana munaranichu, manataq riqsinakuykuchu, mana riqsinakuqchu karaku. Ajá, chakra ruwaq tiyunwan hamuq chaylla. Chayllapi uqata nuqaqa michini, chaypi paypas riqsimuwaq riki, hamullaqa sapa wata chaypi chakrata tarpuqakuq papaypapi, chay tiyun. Kunansi ichapas Isabel yanukunqa lechón de cordero hinallataq trigo payhuta. Tayta Juansi miskita kayta mikun. Payñataqsi platanukunata rantipamunqa. Kaysi warmiyananta anchata gustan. Hinallataq ancha kuyakuywan rinrichanpi rimariykunqa. Karullamantañas uyarichkan yuyaqña tarikuptin. Makimanta hapinakuykuspa purinqaku. Sapa punchaw hina kay 14 punchaw febrero killaqa chisi hinallataq pajarin hinam. Chaynatam kuyanakunku. Sapa punchaw munanakunku. Warmi qhari allin apanakuypi. Nuqayku tupaspa pachaqa oveja michiq riyku, chakrata ruwamuyku, quqawata wayk'urukuyku, hinaspa dulceta mikhuyku, chakrata ruwaspa. Dusiykuspankum sapa chisinkuy hina Isabel hinallataq Juan munasqankuruwaq lluqsinqaku kuskanku. Uwihankunata michimunqaku chakrakunapa chawpinpi, apukunapa chawpinpi, uywankuta hawanqaku. Chaywanmi kusikunku, manam kay kuyakuypa hinallataq warmayanakunapa punchawllanpichu, aswanqa sapa punchaw. Paykuna hina munanakusunchis tura ñañaykuna, chaykamalla willakuykuna paqarin.